E alcalde di Rio de Janeiro, Eduardo Paes, a bisa cu e tin confiansa riba e medidanan di seguridad cu lo wordo aplica otro aña durante e Weganan Olimpico. Segun e alcalde, crimen ta e problema social di Rio, pero e no ta relaciona cu preparacion pa Weganan Olimpico. Tur cos ta keda cla pa e apertura 5 di augustus 2016 y e prome Weganan Olimpico na Sur America. Lo tin otro torneo di tennis pa tur hungado di tennis den diferente categoria. Nos por mira cu varios tenista ta sigui cu nan training, preparando pa e torneo cu lo tuma luga na Aruba Racket Club. Nos tambe tin dia 2 pa dia 6 di juni, nos tambe tin un invitational tournament. Esey ta wordo teni na Aruba Racket Club. Y interes ta hopi grandi. Interes ta hopi grandi torneo a base di ultimo torneo cu nos a haci. Cada biaha interes ta crece. E biaha aki nos tin categoria nan A Open, nos tin A class, nos tin B class, C class, cu ta masculino. Y a peticion di hopi di damas, nos tin un B y un C mixed double. Tambe. Esey ta un torneo cu ultimo aki nan pidi p'e y nos a cumpli cu nan y interes ta hopi grandi di B cu C. Lo bay usa tur ocho cancha na Aruba Racket Club? Probablemente mi ta kere cu weitando e interes grandi, nos ta calcula nos por bay tin mas o menos di un 150 pa 160 hende, nos mester usa tur ocho cancha. Nos a start riba un diamars, mi ta kere nos start cu e mixed double, pero ya caba pa 8'30, ne? Nos ta sigui cu e diferente categoria. Nos por bisa, mirando cu e ultimo torneo nan tabata exitoso, cu tenistanan mes ta pidi pa tin mas torneo, no? Y bo ta haciendo pa nan? Wak, e tabata asina cu nos tabata drumi, no? Nos bisa nos tabata drumi, Eagle tabata drumi, Racket drumi, nana, pero e tenistanan tabata puntra pa bin cu torneo. Nos a cuminsa cu e torneo, un participacion di 100, pero cada biaha cu nos haci, el a crece. Mi ta kere cu, sigur, sigur, mi ta kere cu nos bay tin un participacion di mas o menos 150 pa 160 participante. Kiermen ta creciendo y mi ta kere cu ya caba, bo ta bisa den luna di juni, cu juli tin un break, pero nos lo continua sigur sigur den augustus, trata di cada luna tin un pa mantene bibo. Anto, final di aña, probablemente nos por bin cu un best of the best draw. Bay inscribi pa un torneo. Ronnie coopera cu mi pa mi bay participa den torneo, sigur, sigur. Y pensando, e amante di Curason pa Deporte, dialuna tin otro programa interesante. Nos tin Candy Wernet cu Benny Germán, dos ex-futbolista cu diferente seleccion, no solamente di Aruba, di Antia, y cu bon resultado. A logra medaya di oro di Wega Centroamericano y del Caribe y tambe titulo di subcampeon di Wega Centroamericano. Asina, bay tin un programa interesante, dialuna pa 8'30. Curason pa Deporte. Peticion pa continua cu e programa, Ronnie, pero ban cuminsa. Tin studio tur cos. Sigur cu si, tremendo acogida, Curason pa Deporte.